I roto i ngā wiki 11 nei, kua rite tonu tā Maimoa Music whakaputa waiata. Ko Reovolution te waiata whakamutunga hei whakaoti mā rātou i tā rātou kōpae hou, ā, ko te waiata nei nā Nathaniel Howe. Ko te kaupapa i whakaaweawe ai i a ia kia tuhia e ia tēnei waiata ko te whakarauoratanga o te reo Māori me te wāhi ki te hunga rangatahi i roto i taua whakarauoratanga. Anei rā te pūrongo a Te Rauhiringa Brown. He waiata hou nā Nathaniel Howe e tohu ana i te mana o te rangatahi Māori ā mohoa noa nei. I ahu mai te kaupapa i taku tirohanga ki te hunga kaikiri, te hunga e kōrero whakatakē, e kōrero whakaparahako e pā ana ki tō tātou reo rangatira. Ā, me taku whakapono kāore tērā āhuatanga i te āhuatanga e tika ana. Koinei te waiata whakamutunga o te kōpae hou a Maimoa, waihoki te terenga pouaka whakaata i tāpiri atu ki te kaupapa. Kāore anō kia kite i tēnei āhuatanga ki Aotearoa te whaka, te tuku i ngā waiata kia pēnei. Ia wiki mō ngā wiki 11 ināianei, kua tuku mātou i tētahi waiata, kei raro i te, te kaupapa whānui o Waiata Nation. Waihoki, i noho hoki a Howe hei kaihautū mō te kaupapa nei, he tuatahitanga hoki mōna. He uaua nā runga i te āhuatanga koinei te wā tuatahi kua mahi au i ēnei mahi, nā reira, kei reira ko ētahi, ētahi piki, ētahi heke, ā, hoi anō, me mihi ki te hunga i tautoko hoki i tēnei kaupapa. Me te manako nui kia whakaawe i te hunga rangatahi kia eke panuku. Mēnā e kitea ana ngā rangatahi i ēnei mahi, ka whakaaro pea rātou, oh, ka taea, ka taea e au te tutuki i tētahi mahi pērā. Nā reira, um, āe, he, nō mātou te whiwhi, hoi anō, um, he nui ngā mahi ki te whakatutuki hoki i tēnei kaupapa. Hai tāna, he timatanga noiho tēnei kaupapa. Tēnei ko tētahi o ngā wawata nui kia tuku i tēnei kaupapa ki ētahi kaiwaiata kē, kia, kia kite, kia kite, kia rongo hoki tātou i, i ō rātou pūkenga. He mārakerake te kitea, he kāhui rangatahi e hao marika ana. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.